Min Ernest Alexandrovich Alexeyev'i bu saqaheriger an bastan ağız qallanınıgar народ күһүнен чөркөккө революционный музейи билигин аттанарынан чөркөктөгү полисылка музейин туппут сурун омоллоңго мандар уыгыт тәсерге тәңнибин. Бу сурун омоллоң курдук рагы өтө көрөн бу хакаңалах культуратын, материальный культуратын сырдатыга сүнкеннэкай кылаты киллербит киһи болар. Онон даганы кини Булатын Ойнускай государственный премиятын лауреата болбута. Эрнест Александрович бир үлетигер тоқтуқпын бағарабын, ол курдук олонқоға қойыллар ал дууп маһы чөлүгөр төһриге өстен көтөгөлүтүгөр кини улахан кылатын киллерен турар. Sorun omollan kömüs uňaga kötөгөлүбүт toyottор уңактарыгар эме кини эскихинен USA тухары сыластык сытарыгар чочовна над могильной дени оту тутан ахан ер арас омугжоно сөгөмактайы көрөллөрүн курдук куругунна тактар бара турарын курдук туппута бу чочонайын. Эрнест Александрович мен кинигитта элбахтык экспедицияга хаджыбытым. Онна киһи быһытынан сүрдээх сэмэйин, сүрдээх суруксутун кэрхсээбитим. Онон даганы кини үлелере сылын айы тахса тураллар. Билигини билейдээх кемнеригер эме саңа үлени биһи хабалак уунна. Эрнест Александрович кини былыргыны үретер, оны күтүөт киһи болан туран. Сүрдээх бу ис ихиттен саха кутун тутаһар киһи болар. Инне дагынан кини алаастары кэрийэ хаджан бу былыргы жон уҥуогун чардартарын үретен эми сүрдээх этергелы кимде ылсыбат жылатын ылсыбыт үтүөлээх. Онон да боллага бу Ойнускай быт боркута тутулларыгар кини чардаат оҥорбута. Бу Бахалай Трощанскай мухойбут кеннигер үяхас тухары көмөлүбүт таратай уңугар Трощанскай уңуунүттүгер Полония диэн Польшаттан келбет делегация көрдүһүтүнен эми чардаат туруран турар. Онтон ааган сиппеккин алаастарга биһиги олоңкооттарбыт, сэркэн сэһинниттербит, томтордоругар кини сылаас илиитинэн, кини күстээх дохсун санаатынан ити үяхаас тухары сытар уңуохтара чөлүгөр түһэрэллибиттерин билебин.